Croeso chi yma i'r Gell, a ni'n nesau at diwedd wythnos arall. Mae'r haul yn gwenu yma bore yma, gobeithio bod chithau yn edrych ymlaen at benwythnos. Cyfle i orffwys efallai, a chyfle efallai i fynd i addoli mewn eglwys. Rwan, dechrau'r wythnos hon, mi fues i mewn cynhadledd yn y Bala. Cynhadledd i weinidogion Cymraeg wedi threfnu gan Fudiad Efengylaeth Cymru. Mae canolfan Bryn y Groes yn y Bala wrth gwrs yn lle hyfryd, yng nghanol coed heb fod yn bell o Lyn Tegid, gyda'r croeso arbennig gan Gwydion a Catrin, heb sôn am y bwyd, yn ei gwneud hi'n lle braf i ymweld ag o. Ond ar hyn oedd yn gwneud y ddau ddwrnod yn arbennig o werthfawr oedd y cyfle i gyfarfod â chydweinidogion. 19 ohonon ni wedi dod at ein gilydd a chyfle i rannu, i gydweddio ac i dderbyn gweinidogaeth, a hynny gan rai oedd yn deall yn gwaith, yn cyfrifoldebau, yn llawenydd a'n siomiant, yn llwyddiannau a'n strygls. By'r gynhadledd hon yn gymorth i mi ar hyd fy ngweinidogaeth, ac mae criw bychan oedden ni, eto mi oedd eleni'n arbennig o braf, am o bod ni'n cael cyfarfod wyneb yn hytrach nag ar sgrin. A dyna ni, ar ddiwedd y ddeuddydd, yn cael gadael wedi derbyn anogaeth ac adnewyddu yn nerth a'n gweledigaeth i fynd yn ôl i ymdrechu yn gwaith. Ond os ydy cynhadledd fel hynny'n fendith i weinidogion, felly dyle'r eglwys fod i ddisgyblion Iesu Grist. Da ni'n gwybod nad oes ar un eglwys berffaith, ond nid da bod dyn ei hunan, medde Duw yn ôl llyfr Genesis. Ac felly fe greodd Adda ac Efa, a hwythau wedyn yn dod yn deulu wrth i'w plant gael ei geni, a hynny'n gosod patrwm ar gyfer y teulu, ar gyfer cymdeithas, ac yn arbennig ar gyfer teulu Duw. Fel pobl yr arglwydd, da ni angen yn gilydd. Nid clwb mor eglwys, ond teulu. Teulu lle mae pobl sydd wedi profi gras Duw yn dod i rannu bywyd gyda'i gilydd mewn gwahanol ffyrdd. Wrth ddod at yn gilydd ar y Sul, cael ddod i le diogel. Mae'n lle cawn ni fod yn onest efo'n gilydd. Lle cawn ni gyda'n gilydd ymgasglu i ganmol yn tad nefol, i geisio i wyneb, a gadael iddo fo siarad â ni wrth i ni dreulio amser yn gwrando ar ei air yn cael ei agor i ni. Yna mae'r cyfarfod gweddi, lle cawn ddod i geisio bendith yn tad nefol ar yn byd, ar yn bywydau, ar yn eglwys ni. Mae'n ei rannu yn gyfalon a'n gobeithio na helpu'n gilydd i ddod ar rhain at orsedd gras. Ac wrth gwrs, tydi'n cymdeithas ddim yn gyfyngedig i'r cyfarfodydd. Rhan fawr o fendith y gynhadledd ddechrau'r wythnos i mi oedd y rhannu anffurfiol o gwmpas y bwrdd bwyd neu wrth eistedd yn y olfa rhwng cyfarfodydd neu wrth fynd am dro. Rhannu bendithion a rhannu gofalon. A dyna fedrwn ni wneud o fewn cymdeithas yr eglwys, bod yn sgwrs ar ddiwedd oedfa, yn gwrdd am baned, neu codi'r ffôn i siarad efo'n gilydd. Fe ddylem fedru gwneud hyn yn ddibryder gyda'n gilydd. Am o'n bod ni'n gwybod fod pob un ohono ni yn yr eglwys yn methu yn aml, i fod be ddylen i fod, a bod i gyd yn dibynnu'n llwyr ar ras, maddeuant, a chynhaliaeth rhyfeddol Duw. Y Duw roddodd ei fab i ddwyn yn beiau a'n cywilydd i'r groes. Tybed rhaid yna'ch golwch chi ar yr eglwys. Mae'n hawdd iawn gweld beiau. Credwch chi fi, dwi'n gweld y gwendidau yn aml iawn fel pawb arall. Oherwydd pobl ffiledig gyda ni gyd. Ond mae Duw yn amyneddgar ac mae wrthi yn adeiladu i eglwys, ac un dydd mi fydd yr eglwys yn ymddangos fel priodferch wedi gwisgo ar gyfer ei ffriod, yn lan a difrycheilid. A dydd hwnnw cawn weld fod Duw wedi dwyn trefn ar yr anrhefn welwn ni yn aml yma yn ein plith ni. Gweddiwch dros eich eglwys, dros eich gweinidog a swyddogion yr eglwys. Mawrygwch y fraint trwy gael bod yn rhan o'r fath deulu. Ac os oes na rywun ohonoch sy'n ofni na tydech chi ddim yn perthyn, nad oes ddim lle i chi, gwrandwch. Fe ddydodd Iesu, dewch ata fi, bawb sy'n blinderog
ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chi. Cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf oherwydd addfwyn ydw i a gostyngedig o galon, ac fe gewch o'r ffwystra i cheneidiau. Mae fy iau i yn hawdd ei dwyn am bai chi yn ysgafn. Ie, gallwn ofni fod pobl eraill efallai mynd i'n barnau ni, ond nid felly dylai fod o fewn yr eglwys. Dewch a chroeso. Dewch, ie, yn edifeiriol o bosib. Ond dewch i dderbyn gras a chymorth yn y gymdeithas hon. Gadwch i ni weddio. O arglwydd yn Duw, da ni'n troi atat ti'n ddiolchgar fod ti wedi'n creu ni'n bobl sydd angen yn gilydd. Da ni'n gwybod nad ydy'n dda i ni fod ar ein pen yn hunain. Ac o arglwydd yn Duw, yn bod ni'n gwybod fod yn heglwys ni yn llawn o bobl sydd yn methu mewn gwahanol ffyrdd. Eto da ni'n diolch dy fod ti ar waith yn dy eglwys, trwy dy air yn moldio, yn newid, yn helpu weithiau'n cyrryddu, ond hefyd yn adeiladu dy eglwys. A da ni'n diolch o ddewn tad fod na ddydd yn dod pryd y cawn ni fod gyda thi. A fydd pawb yno yn bobl hawdd byw gyda nhw achos bydden nhw wedi perffeithio. Ac yn fwy rhyfeddol fyth, mi fydda i wedi fy merffeithio. A bydd pobl yn ei chael i'n hawdd i fyw efo fi. Clyw yn gweddi. A bendithiau'r penwythnos yma ac yn arbennig y Sul a'r cyfarfodydd fydd yn cael eu cynnal yn fyw neu ar y we. Clyw ni trwy Iesu Grist yn harglwydd. Amen. Wel, gobeithio cewch chi fendith dros y penwythnos yn arbennig ar y Sul os gewch chi gyfle i ymuno mewn oedfa. A mi fyddai'n ôl os fydd Dyw'n caniatáu wythnos nesaf efo myfyrdod bach arall.